Ke ko vinakata na vosa ni Kalou me lade mai vei iko, matai wilika, kena ikarua rogoca, kena ikatolu vulica, kena ikava vakanananu kina, kena ikalima bulataka. Number one, read. Number two, hear. Number three, learn, study. Number four, think, meditate, think. Number five, live it. Bulataka. Ko sa transfer-taka tiko na vosa ni Kalou mai na iVola Tabu, from the book to you as a person. Kaya ko Paula, kemudou ga na ivola, e rawa vakacava ni ko vola ke ko wili Fiji Times tiko? E rawa vakacava ni ko ivola ni ko vola mata tiko ga? Levu ga dai e tu na vola mata ko mai vakabauta tu. Okay. Cegu tu mada i ke. Thank you, Holy Spirit. Keda na kai Viti, keda sa dau murimuri wale sara tu ga. Dua ga e biuta tu dua na ka na Facebook, o vakabauta tu. Ia ni vunautaki na vosa ni Kalou, sa bau wadrega mo vakabauta. Amen. Baleta cava? We are so full of worldly thing. Amen. Au vakasamataka na vica na siga sa oti na nona kaburaki tiko, e tabaki tiko na pepa. Hallelujah. Na noda Prime Minister ni vosa tiko. Qai tukuna o koya, na kai Viti e dau rawarawa na nona vakacalai. Ke dua e lako mai, e kaya, e dua uciwai e tiko mai Laqere. Ke iko sili kina, iko na kena qereqere e koula. Iko na baci lai dive tu kea. Au tiko mai Nadi, dua na wai mai Uciwai. Ra lako yani na tamata ra lai gunuva na wai ya. E tukuni na wai ya, e tiko i loma e dua na bulikula. Basika dua na wai katakata mai Sabeto. Ra lako yani na tamata, ra lai sili mai Sabeto. Emeni. Sega, e sega ni veisau na wai. Kaya ko Jisu, yalewa, a wai qo ke ko gunu kina ko na via gunu tale. Ko na lako mai ke mai taki. Ia a wai au na solia vei iko, ena mataniwai tovure ki na bula tawamudu. Haleluya. Emeni. Basika na wai mai Rokovuaka, cici na tamata. Basika na wai mai Delakado se mai vei qori.